Azul fell-awen, yella wi yellan iruḥ-aɣ ṣṣut. Azul. Wa tellam, ay at wexxam? Azul, azul. Yella wi llan? Nura Taqbaylit, azul a tinnat, azul a Nanna Zakiya, azul. Ṣalḥi Ismahan, azul, azul. Ismahan, tfaqeḍ-iyi caméra cachée, caméra n tcacit akken teqqar Nura Taqbaylit. Nehḍer nekk d Nura Taqbaylit, ad nexdem caméra cachée, Simsim, azul. Nehḍer nekk d Nura Taqbaylit, nniɣ-as ad nexdem caméra cachée, zeɛma nettat i yi-d-yennan ḥbes akk la chaîne-nni. Kra din ay kud ara lhedra, tuɣal-d fell-i caméra cachée. Zeɛma ddmeɣ-d quelques photos, hedreɣ ɣir, nniɣ-as belli ka teqqar Nura Taqbaylit, ɣas ɣleq la chaîne-im ur temɛin ara akkit. Fatima Ɛemrani, azul a Fatima, ɛeslama. Nura Taqbaylit, yaxi, yaxi. Ttṛajuɣ ad d-ɣlin fell-am a Nura lfud, walu. Nniɣ-as ad d-ɣlim ɣef Nura s tinim tismin i tettasmeḍ, ur tettsetḥiḍ ara. Ziɣ kra dinna yakk ur d-yeffiɣ ara akk ṣṣut n ḥcama. Nfaq, nfaq, Asmahan tḥerceḍ, ẓriɣ. Ḥerṣeɣ akk iman-iw, ar taggara ur d-yeffiɣ ara akk ziɣ ṣṣut, nneḥcameɣ weḥd-i. Irsal ṣṣura, azul fell-awen a Massa, ɛeslama. Bon, live-agi, isem-is live-agi, d ayen yerna-yi Remḍan. Deg yiḍ-agi ad yili live ɣef 9. Ncallah, ma yebɣa uḥnin, amack-it, ad ilint aṭas n tlawin, ad ilin yinzan, timucuha, timseɛraq, d timlilit n teqbaylit. Heggit-d iman-nwen ad tekkim di temseɛraq. Wellah ar ǧǧiɣ a Nura Taqbaylit ad d-ɣlin fell-am. Karima Butmar, azul, ça va, ça va, Karima. Deg yiḍ-agi, ncallah, ad yili live a Karima, ad ilint aṭas n tlawin. Am akken dagi tellam, Simsim, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, à toutes, ṣaḥḥit a Simsim. Timlilit ɣef 9, ncallah. 9 Lezzayer. Karima, incallah, merci beaucoup. Ṣaḥḥit a Karima, ɣur-m ad tkecmeḍ retard a Karima, ad kem-nɣeɣ. Ad d-tawiḍ abiyi. Karima, ɣef 9, rendez-vous, ncallah. Ɛerḍeɣ-d akken kra n tlawin akk tibaḥanin. Karima, ok, donc c'est 22 heures nwen, oui. 22 heures nwen, 21 heures nneɣ. Ssaɛa gar-aneɣ, cukkeɣ le décalage. Bukarru Faḍila, azul, Wezna de France, je vous aime. Ṣaḥḥit a Faḍila, ula nekkni nḥemmel-ikem. Ɛeslama-m seg Iwaquren. N Sellum i d-tenniḍ waqila a Faḍila, yak? Zakiya, ad nesɛeddi lweqt. Ad teḍseḍ yerna tella yiwet ad temmteḍ deg teḍsa, Zakiya. Tella yiwet acki-tt, Bukarru Faḍila, oui. Buɛlam Kerruc. Alma teččam ara d-takim. Voilà, wellah ar aql-aɣ neɛya yakk, a Buɛlam. Acu ay yilin deg live-agi, Asmahan? Timseɛraq, les proverbes, inzan, timucuha, qeṣṣer, tella yiwet tettqeṣṣir grave, Asmahan. Tinna n wass-nni ay d-ixedmen akken lxebz ddar, tnaq deg teḍsa. Tella xalti Malika, oui, a Karima. Bukarru Faḍila, oui, de Sellum. Ansuf akk ṣḥab Sellum, lɛeslama-nwen. Ṣalḥi Asmahan, ur nettrati ara ihi, ih, tnaq deg teḍsa xalti Malika-nni. Ad k-teǧǧ mebla tigeẓẓal, akken teqqar yiwet. Tenna-k ih, ih, ad iliɣ, tenna-k meɛna alma nečča. Ma ur tečči wara ur tettqeṣṣir ara mliḥ. Ad ilint temseɛraq daɣen acki-tent, heggit kan. Malika, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍankum, ɛeslama Malika, azul fell-am. D aqeṣṣer i d-qeṣṣreɣ iḍelli, caméra cachée a Malika. Zakiya, teqqar-aɣ-d awim lmeqruṭ, ncallah. Ṣalḥi Asmahan, ki yecbeɛ lkerc ṛṛas iɣenni, voilà Asmahan. Ad ilint waḥed xemsa neɣ setta n tlawin, donc ad telhu lqaɛda. Xdem-as takacit-inna Malika, wellah ar bɣiɣ ad s-nexdem caméra cachée. Malika, j'ai bien compris, très bien, Malika. Wellah a Nura bɣiɣ ad s-nexdem caméra cachée i xalti Malika, nẓer amek ad texdem. Cukkeɣ d caméra cachée kan ad nexdem, a Nura. Yerni xalti Malika, acḥal ara d-tehder? Ad d-iddu ujdid d waqdim. Karima, iban acḥal ara d-tehder, yak? Ad s-iniɣ am qqarent, ilaq ad yi-d-tketbem les messages, zeɛma comme quoi atan ur ttqeṣṣir ara, ur, Ɛemrun Fataḥ, azul fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥit. Nniɣ-d meɛna ilaq ad yi-tɛiwnem, aha kan Nura Taqbaylit, ilaq ad yi-tɛiwnem. Init-as ur ttqeṣṣireḍ ara, diri-t, testufaḍ, bravo. Ilaq cwiṭ uqeṣṣer a Buɛlam, obligé. Nura Taqbaylit, in-as diri-t lmeqruṭ-im. Ttekkiɣ mliḥ, très bien a Zakiya, ihi ili-kem di ttiɛad ɣef 9, ncallah. Ncallah kan ad tili la connexion bien. Wellah ar ɣas a Nadia, caméra cachée i Malika, wellah ar iban ad nemmet deg teḍsa. Déjà tinna fiḥel caméra cachée tettqeṣṣir. Mi heggit-d kenwi daɣen hedret-as-d akken ad d-tenṭeq. In-as am qqaren lxebz ddarni diri-t, idunneẓ. Kteb-it-id imiren a Karima. Aru-d imiren, in-as yettban-d belli lxebz ddarni idunneẓ, neɣ maca ad tfaq belli lekdeb. Neɣ ad d-qqareɣ sɣur-i les commentaires, ad d-rnuɣ les commentaires sɣur-i. Ok, a Zakiya. Bukaru Fadila, bravo pour ce que tu fais, on est toujours là pour toi. Ṣaḥḥit a Fadila, s teɣzi leɛmer-im. Nekk daɣen, on est là pour vous, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, cwiya le sérieux daɣen, tamaziɣt-nni ilaq ara tt-nettu, bien sûr. Tikwal d les cours, tikwal d timliliyin, tikwal cwiṭ uqeṣṣer akka. Asmahan, ad s-iniɣ, seyyaɣ-d lxebz ddarni ur yelhi wara. D'accord, Asmahan, in-as xedmeɣ-t yeffeɣ-d diri-t akk. Not Nimax, azul, azul d aḥmayan, ɛeslama, Not Nimax, azul. Azul d aḥmayan. Nura Taqbaylit, ncallah ad am-d-xemmeɣ takacit i yemmi. Ḥasina, Ḥasina, afud igerrzen, Ḥasina Uccen. Llan warrazen, ma tebɣa xalti Malika Ḥasina ad ilin warrazen. Deg yiḍ-agi ad nexdem caméra cachée a Ḥasina, ilaq ad tiliḍ. Init-as atan lxebz ddarni ur yemɛin ara akkit. Ad twalim d acu ara d-iniɣ. Wellah ar xalti Malika d tapyast, tneqq deg teḍsa, mack-itt. Teččur d nniya, tḥemmel taḍsa. Bon, ad ken-ǧǧeɣ, nekk aql-i ttnuddumeɣ, ad neṭṭes ciṭuḥ, après nekker ar imensi, Remḍan-agi teẓram amek. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d talwit, ar ticki, ar rendez-vous, neɣ timlilit ɣef 9, ma yebɣa uḥnin. Bye bye, ttḥadaret iman-nwen. Bye bye.